Rwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Rwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Amek, leqraya-nnek, ça va? Ça va. Meɛna maths-agi terwi akk. Tebɣiḍ ad k-d-ɛawneɣ? Ala! Tugi-yi ccixet-iw. Ayɣer tusem? Ama tfaq-iyi belli kul ma yi-d-ɛawen ttawḍeɣ 0 sur 20. Sina papa yi-d-iɛawen. Baba-k, eh? Ih. Tmeqqer ma yi-d-iɛawen ttawḍeɣ 4 neɣ 5. Atayen, yusa-d Einstein ad k-iɛawen. Ɣas tiluni. Ini-d yugran seg-i. Ɛyiɣ, mmuteɣ. Mmuteɣ? Iḥda tettuḍ-d la tablette-ik. Non. Acu k-isɛayen ass-a? Ass-agi ur ruḥeɣ ara lxedma. Ass-agi xedmeɣ. Ur ǧǧin ara même pas ad awiɣ rbeɛ saɛa neɣ 20 minutes la sieste. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli la ville yakk truḥ-d ar ɣur-k ass-agi bac ad tdéposer dossier n permis de construction? Oui, d'habitude. Ad tafeɣ-d ssebba. Wagi ixuṣ lkaɣeḍ, ta txuṣ résidence, tagi c'est faux. Mais ass-agi, comme par hasard, wwin-d dossier complet. Ah, sanda truḥ? Ruḥeɣ. Ad nruḥ. Neɣ tettuḍ? Anaɣ ad nruḥ. Lqeḍyan yella deg uxxam, yella kullec. Anaɣ deg ilaq ad nɛeddi tameddit-agi ar weltma Ferruǧa la clinique. Ttuɣ. Tlata tikkal i k-d-ttmektaɣ. Amek akka tettuḍ? Mais semmeḥ-iyi, weltma-m-agi elle exagère. Nekk iruḥ-id Rebbi, pendant toute l'année elle est enceinte. Bezzaf. Lɛerḍ d ṣṣeḥ. Ala wacu lpyanu. Tum, tum, tum. Nekkini seg ṣṣbeḥ mi d-heggaɣ taḥbult n tmellalin. Aya nruḥ i leɛnaya-k. Bon. Ẓriɣ belli ay tkerheḍ, mais mačči saki. Aya. Tqelliq ara iman-ik. Nekkini d tameṭṭut-ik. Kerheɣ-k déjà. Azekka ad kem-awiɣ sans faute. Azekka yezmer lḥal ad mmteɣ. Temmteḍ? Ɣur-m eǧǧ-iyi-d smartphone-im. Susem keččini, akken ad tmeslayeḍ akked yemma-k. Ur s-qqar ara smartphone. Ini-as lhatif daki. Hatif daki. Bṣaḥ acu yellan lxilaf smartphone, iPhone? Ulac lxilaf. وشنو هو الايفون؟ Yeqqar deg lǧib mi ara tt-id-aɣ. C'est tout. Jida. Anɛam. Acu akka tessewweḍ? Ass-agi a mmi yella leɛdes. Leɛdes? Tḥemmleḍ ara leɛdes? Leɛdes acki-t a mmi. Teẓriḍ, deg-s les protéines, deg-s uzzal, u yelha i ṣṣeḥḥa. Ah, xas akken ur tetteɣ ara. Acu yebɣa mmi ma tuṭaḥ ad yečč ihi? Ẓriɣ. Kida hamburger, les frites, mayonnaise, lkas lgazuz asemmaḍ. Ad d-tegreḍ la crème deg dessert. Ɛeddi ɣef iman-ik ad teččeḍ leɛdes. Neɣ ma ulac akken ad tkucceḍ meblac. Aya, ɣiwel. Ax a tawtult ad teččeḍ cclaḍa, akkes ajji-nni. D ayen i tetteɣ nekkini. Aql-i n régime. Tettuḍ baṭel n ccikula di la chambre. A Ǧamil, ass-agi ḥqa truḥeḍ ar weltma-m, ya? Ih, ruḥeɣ. Tesɛa-d taqcict. Lukan ad twaliḍ acḥal mliḥet. Yemma deg wul. Amek i s-tsemma? Semman-as Feṭṭuma, ɣef yisem n yemma-s n Ǧamila, fell-as yeɛfu yerḥem. Ini-d, acḥal i tessaweḍ tura di dderya weltma-m-agi? S taki tesɛa sebɛa. A yelli, sebɛa n dderya bezzaf. Melmi akka i d-tesɛa yiwen? L'avant-dernier werɛad ileḥḥu même pas. Si, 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 3 wagguren yettleḥḥu. Ma tebɣiḍ tura iḥeqqer Kanada. Dɣa kemmini 28 sna déjà tesɛa-d sebɛa. Bezzaf. Lluzin i tesɛa. Ihi, i kemm tesɛiḍ acu ur tesɛiḍ ara? Ay! Anwa k-id-yewten? Semmeḥ-iyi, qesdeɣ-t netta. Acuɣer? Ɛni yella ci d-nenna Paul diri? Ala, xaṭi, ulac acu d-tenniḍ. Normal, sɛiɣ dderya yekteb Rebbi. Ihi, ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ. Ḥasan, vizi mliḥ, neɣ ḥbes. Teẓriḍ, d ṣṣeḥ ulac anwa ur nebɣi ad yesɛu dderya. Ula d dadda-k Muḥend yebɣa ad yesɛu. Acu kan di ddunit-agi, ur nettelḥaq akk ayen nebɣa a mimmi, yaxi. D ṣṣeḥ. Tura bɣiɣ yeɛni ad ččeɣ hamburger, ad sxedmeɣ harissa, la mayonnaise, a sidi. Mais Allah ɣaleb. Ṣṣeḥ-iyi-d lɛes. Acuɣer? Yessen amek ad thedreḍ. A Muḥ, dadda-k Muḥend yebɣa ad d-yini belli Rebbi lɛalamin yezmer ad d-irzeq tameṭṭut s xir n dderya, akken yezmer tayeḍ ur tt-yettak ara, ad teqqim ṣeḥra. Ay, acuɣer ziɣ? Semmeḥ-iyi a mmi ɛzizen, qesdeɣ-d baba-k. De toutes les façons, ddunit tenger, lgirrat, ccwalat, la crise économique, leɣla, aksum yewweḍ 140 000. Ndini, xas c'est pas la peine ad tesɛuḍ tarwa. La mumit. Teskaddbeḍ. Akken yeqqar lemtel n zik, tameṭṭut ur nesɛi dderya, am ttejra ur nesɛi lfakya. Ci, a weltma-m, Allah ibarek, teččur axxam d dderya. Ma d lebɣi, ad ɣ-d-tawi taceṭṭiḍt-is i wakken ad s-nbexxer i tagi, amar ad iferrej Rebbi fell-as, ad s-d-yefk amur-is. Ay! Acuɣer d acu i xedmeɣ daɣen? Tikkelt-agi mačči d nekk. Tikkelt-agi d nekk. Ur twalaḍ ara Zahya tezɛef, tekker-d aḍebsi-nnes akkenni, kečč ulac acu txedmeḍ. Oui. Hadi ḥaq. Voilà. Bien. Zahya. Zah. Ax, wwiɣ-am tteffaḥ. Ax, wacu kulci teččiḍ akk? Zad acu am-d-iniɣ? Sax, Ǧamil i d-yennan, ur ilaq ara ad tesɛuḍ aṭas n dderya. Teẓriḍ, yiwen umeddakel-iw yesɛa waḥed akka kter n dderya. Tameṭṭut-is meskint, mačči d ara ḥala ma. Yerbeḥ. Ɛeslama a tamsyut, ɛla lxir, ṣbaḥ lxir, ɛeslama. Ɛeslama a Nna Zaɛzi, ur kem-yuɣ wara, amek tettiliḍ? Arraw-im amek ttilin? Yelli-m-nni n Fransa amek tettili? Hap, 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 acu n yisteqsiyen-agi? Nnan-iyi-d kemmini d tamezwarut n ṣṣeḥ. Tura ma yella ur teẓriḍ ara, kemm s timmad-im, amek i tella twacult-iw, d warraw-iw, d lǧiran-iw, acu teẓriḍ ih? Ur zeɛɛef ara a Nna Zaɛzi, nekk ḥemmleɣ-kem. Nekk s leḥdaqa la d-steqsayeɣ. Neɣ ma ulac, ttwaliɣ kullec, u ẓriɣ kullec. Yerna ma am-d-iniɣ nekkini, yettusemma nekkini akked wid d-izedɣen. Ini, ur ẓriɣ ara annect-agi. Deg waṭas yid-wen. Ay a Nna Zaɛzi, rran-iyi d le PLF. Win ur nufi ara s anda ara d-iruḥ ar tmesyut ad tt-izdeɣ. Semmeḥ-iyi, ttwarwiɣ ussan-agi, usan-iyi-d des invités si Kanada. Amek? Leǧnun usan-kem-id si Kanada? Yiwen deg-sen yezdeɣ si Lindya. Rnu-d win, ula si Lindya ttwazdeɣ ihi. Tenwiḍ weḥd-s i tettɣennay akken ihi? Ad lǧenn i tt-izedɣen i yettɣennayen akken ihi. Lukan ad tt-yexḍu, ad tekkuli am Titanic. Sɛiɣ zzher a Nna Zaɛzi. Allah ibarek, yeɛǧeb-asen wexxam-im. Segmi d-ffɣen. Amek? Yettwazdeɣ wexxam-iw ihi? Ixxamen akk ttwazedɣen, ala axxam-im i yettwazedɣen. Yah. Qqimet, qqimet. Yaxi ken-iqid umkan-agi. Amek am imezdaɣ-im, ça va, ken-iqid? Allah ibarek, yella lwesɛa, neqqim akk, neqqim akk, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu ad tesweḍ, lqahwa niɣ latay, d acu ad tesweḍ? Ad nesbeɣ di sin. Mačči d nekk. Wigi izedɣen, kra ḥemmlen latay, kra ḥemmlen lqahwa. Tesɛiḍ lqahwa n tuẓiḍt? Ah, wallah ma tella tin. Maɛlic, maɛlic, a Nna Zaɛzi. Lumeɛna meqqaren wigi izedɣen, sewwazent lqahwa, meɛna d tajdiṭ, mačči d tinna n ṣṣbeḥ deg uṭirmu. Ulac uɣilif. Ma d wid-nni ittessen latay ur sen-ttarra ara sskeṛ, sɛan sskeṛ. Xlaṣ, ulac uɣilif. Ini-asen ad wen-d-awiɣ lqahwa spéciale bien dosée akken i s-tebɣam. Dqiqa kan, tura ad d-uɣaleɣ, yak? Zahya! Acu? Leɛnaya-m a yelli, beddel-d iceṭṭiḍen-im, els-iten-id, ffeɣ si texxamt-im. Usan-d inebgawen, bɣan ad kem-ẓren. Ɛeddi-d, ɛeddi-d ad teqqimeḍ, tagi d tamsyut. Am-d-iniɣ, am-d-ḥkuɣ acu yellan a sseɛd, am nekk d sseɛd, imi ara ur sɛiɣ ara dderya. Attan lqahwa. Tagi d tislit-im a Zazi? Tagi yura Rebbi deg unyir-iw akked sseɛd-iw d zzher-iw, tagi. Tin akken ur nesɛi ara dderya, ya? A yelli, si zzher-is. Ya, ya, yelli, ya, qqim-d akka ar tama-w. Ad teqqimeḍ, ad. Yelli, ur ttagad, ur ttagad. Ur ttagad. Ḥulfaɣ a yelli am akken i tettawiḍ lḥaǧa ẓẓayen ɣef tuyat-im. Ḥulfaɣ am temmuɣebneḍ. U teqqareḍ-as am akken ur sɛiɣ ara akk zzher di ddunit-agi. Wagi d ṣṣeḥ. Iɣeblan-agi akk tesɛiḍ, ikka-yam-d imi ur tesɛiḍ ara dderya. Ayagi neẓra-t déjà. Bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer akka ur sɛiɣ ara dderya. Dqiqa. La qqaren tella yiwet gynécologue di tlemmast n temdint, awit-tt ar dinna. Nruḥ ar ɣur-s. Nruḥ yakk ar ṭṭbibin, acu akka qqarent normal. Ṭṭebbat yakk heddren kan. Ini-yi-d, nekkini bɣiɣ imezdaɣ-agi-inem. Ay, d ṣṣeḥ normal. Rǧu, rǧu, yettbibi. Nekk ad twaliɣ ulac d acu tt-yuɣen. Ad twaliɣ llufan. Llufan-agi d weltma-s n Ǧamila i yesɛan taqcict. Non, non, non. Wagi d llufan n Zahya. Ṣṣeḥ. Aql-i enceinte. Ala, ur treffdeḍ ara. Aql-ikem trefdeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a madame? Yah. Qader iman-im. Aql-ikem ad thedreḍ akked urgaz. Semḥi, semḥi a madame. A monsieur. Awit-iyi-d la salade de fruits. Ya lukan ẓriɣ ad tili s tadist. A si tura ad tt-ɛelfeɣ am uxerfi-nni n temɣart. Am d-awiɣ la salade de fruits d win tebɣiḍ. Ih, am d-awiɣ, am d-awiɣ. Mačči nettat umi tt-id-ssutreɣ. I nekkini. Am d-awiɣ a weltma, am d-awiɣ, am d-awiɣ, ulac uɣilif. Kter-as-d les fraises. Atta, akken tt-tebɣiḍ. Ssebleɛ s tezmert-im. Xaṭi, mačči nekk i yeččan, d nitni. Nekk i xeddmeɣ régime. Yah. Amek i ḥeqqa nekkini aql-i s tadist? Tadist, anwa i m-d-yennan? D kemmini. Yal imugad dagi i kem-izedɣen, d nitni i ɣ-d-yennan. Anwa deg-sen? Ur ẓriɣ ara kan anwa deg-sen. Tzemreḍ ad t-id-tweṣfeḍ akka i d-tenniḍ amek iga? Ih, iḥemmel les fraises. Ḥemmlen akk les fraises. Ur s-tennimt ara isem-is? Ala, ur nxemmem ara ɣef waya. Ayɣer ɛni ilaq? Bien sûr ilaq. Xaṭer wigad dagi izedɣen ẓran kullec, ttwalin kullec. Ayen akk am d-nnin d tidet. Lameɛna, yella yiwen deg-sen yeskiddib. Aṭas iɣeblan i yexdem akked les clients, yetmesxir fell-asen. Voilà. Lumeɛna, kunemti tesɛamt zzher. Ad tafemt ur teɣlimt ara ɣef winna, teɣlimt deg wabɛaḍ lǧen gentil. Cwiya. Ihi, qrib ad tesɛuḍ aqcic neɣ taqcict a wen-iɛemren axxam. Seg wawal-im s awal Rebbi, ncallah. Ncallah, lukan ad tili s tadist. Ad tt-ɛelfeɣ, ad tt-ɛelfeɣ alma d lɛid tameqqrant. A Nna Zazi, amek ara nexdem ihi? Aya, ass-agi, atan ur d-wjiden ara. Marki, aya, mazal tettalaseḍ-iyi, mazal kem-neḥwiǧ, ad d-tuɣaleḍ azekka, qabel, wabel. Maɛlic, ameqqran almi d kemmini, maɛlic, ad neqqen allen-nneɣ. Lumeɛna, armi d kemmini kan, axaṭer ḥemmlen-kem. Ula nekkini ḥemmleɣ-kem u ḥemmleɣ-ten. S lbaraka-nwen, s lbaraka-nwen, ad teɛmer tɛebbuḍt s bibiw. Ncallah. Nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ, keččini qqimem di lehna. Ya, truḥeḍ. Ruḥ d wayeḍ. Ad kem-yessefreḥ Rebbi, ad k-yessefreḥ. Ncallah. I wigi izedɣen ad ttsellimen akk ɣef yimezdaɣ n uxxam-agi. Ṣaḥ, ula d kemmini slim fell-asen. Bye bye. Bye bye, mi ibarek Rebbi, kter xir-im. Ṣaḥit. Di leɛnaya-m ad slen medden. Ayɣer nuker? Bɣiɣ ad slen medden. Anwa tzewǧeḍ? D nekk, d nekk. Amek? Tebriḍ-as i ubehlul-nni? Tufiḍ wayeḍ? Ala, acu yuɣen argaz-iw yesɛa akk ddifu. Yerna nekk akked wergaz-iw ad d-nesɛu bébé. Ṣṣeḥ-im? Ih. Truḥeḍ ɣer ṭṭbib? Xir. Gynécologue? Xir. Truḥeḍ ɣer professeur? Xir. Ur walaɣ ara. Acu zemren ad ilin xir? Teẓra-yi tderwict. Petite Nna Zaɛzi. Mi d Nna Zaɛzi tt-id-yewwin, ulac acu ad d-iniɣ. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ atrusu i bébé. Trusu? Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Tuɣal-d ad tmesxireḍ kan. Ih, d ṣṣeḥ, yeɛni ur wwiɣ idrimen, ur sɛiɣ lqecc. Yya, ya ḥami ad seggmeɣ wigi sɛiɣ dagi. Allô. Mselxir. Ih, Nna Mzaɛzi, ih, labas. Labas, ad kem-ihenni Rebbi. Dɣa tura i teffeɣ ɣef wayagi i m-d-sawleɣ. Amek? Ih, tislit-nni-inu. A xaṭi, mačči taqebbanit-nni. Tinna nniḍen, yecban taɣerdayt tacebḥant. Tinna, ih. Yaxi dayen, tura attan ad tesɛu dderya. Ad kem-ihenni Rebbi, aḥrez-am ayla-m. Meɛna ɣur-m, i leɛnaya-m, i leɛnaya-m, ur tenniḍ i Nna Malḥa, rnu-yas i Nna Cabḥa, ɣur-m ad tettuḍ, bada, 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 Nna Ɛelǧiya. Ini-as, am teqqar Nna Zaɛzi, ɣas suffeɣ axbir-agi di taddart. Bɣiɣ ad ferḥeɣ, bɣiɣ ad ferḥeɣ, u bɣiɣ ad dduɣ di nneqma i tigad-nni s-qqaren tislit-is ur tettarew ara. Meɛna ɣur-m, ad kem-id-weṣṣiɣ. Ɣur-m, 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 ad tili weltma Feṭṭa. Ayɣer? Nniɣ a weltma tinna tettasem, taṭṭucin-is d tirṣaṣin. Ma yella ur tent-kem am useffud yerɣan. Tfehmeḍ-iyi? Ṣaḥḥit. Ǧǧiɣ-am lehna. Slama, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Rnu ciṭṭaḥ n tasa a yelli, rnu. Wellah ar dayen, rwiɣ ulac akk anda t-nernu. Kkes afus-ik keččini, ečč lmaqarun seg tessusmeḍ. Mačči keččini ay irefden llufan d tawagur deg uɛebbuḍ-ik. Ḥaca ma yerra-d ar baba-s 6 cchur i ilul-d. Ayɣer a Nayma? Ɛni nekkini 6 cchur kan mbeɛd luleɣ? Ayɣer a mmi, ɛni keččini tṣebreḍ i wakken ad teqqimeḍ 9 wagguren deg uɛebbuḍ-iw, tḥareḍ teffɣeḍ. Ɣef wayagi allaɣ-ik ur yelli ara am allaɣ n medden nniḍen. Nekk l'histoire n tderwict-agi tegguma ad tekcem aqerruy. Tablit tiderwicin, akka tfekreḍ bac ad ɣ-d-inin acu yeḍran di l'avenir. Tagi tenna-ɣ-d acu yeḍran tura. Ayɣer ɛni tagi d taderwict menwala? Mačči d nettat, d widak i tt-izedɣen i ɣ-d-iqqaren acu yellan. Ma ara am nettat, ur tettwali kra a mmi. Tagi leɛmer-iw i tt-walaɣ nekkini. Taderwict ur nettwali. A kemmini susem am tismin, ah. Tismin? Acu d asma? Mmi d argaz, Allah ibarek, yečča yeswa atan di texxamt-is. Wah, nniɣ-am tagi tettasem. Ɣur-m ha ad tt-tamneḍ acu ad teẓẓeg ufus-is. I kečč ulac acu tenniḍ? Yemma. D acu? Aha. Ulac i d-nniɣ. A yemma, yebɣa ad d-nini akked Ǧamila belli tameṭṭut ma tili enceinte, tettemlelluy, tettemɛuqi, yettbin-d fell-as. Nekk ulac walu. Tura i d-tenna besmellah. Mazal-itt. Acu ken-yuɣen? Attan s tadist, iban attan s tadist. Ur tessinem ara xir n tderwict. Neqma d iḥessaden. D iḥessaden? Anwa d iḥessaden? Ɛni d nekkni? Nekkni nebɣa-yas ḥaca lxir. Nettmenni-yas ayen yelhan. Ad truḥ ad texdem les analyses, ad twali ṭṭbib ɣef iman-is. Oui. Surtout l'échographie. L'échographie, c'est nécessaire. Ilaq ad nwali la confirmation. La confirmer? Ayɣer a mmi? Ɛni d billet l'avion i k-d-nniɣ awi-yi-d? Dayen ufiɣ-tt-id. Tella yiwet lḥaǧa ara d-nawi si la pharmacie, ad nkonfirmi din din. Acu sagi? Acu d daɛni? Kcem, kcem, kcem. Test! Yak teẓriḍ-iyi nekkini kerheɣ les questions iweɛren. Awah, nruḥ kan ɣer ṭṭbib. Tiens. Ḥess-d ɣer dagi kečči. Tameṭṭut-ik enceinte i tella neɣ xaṭi? Anda ẓriɣ nekk? Amek anda teẓriḍ? Kečč d argaz-is neɣ ala? Ilaq ad teḥṣuḍ. A lukan nekk ara yilin enceinte ur ẓerreɣ ara. Xelfa ad kan. A Si Muḥemmed, aql-aɣ en 2014, mačči zik ay nella. Irgazen tura teddun akk d tlawin-nsen. Steqsayen, ttḥewwisen ad fehmen. Ih, llan widak i iteddun armi d laṣal anda d-ttarwen. Ah, non, non. Jamais. Teẓriḍ nekkini, déjà ttagadeɣ ṭṭbib. Tebɣiḍ ad ruḥeɣ ɣer dinna, umbeɛd ad serɛeɣ, ad ẓedmen ṭṭebba-nni fell-i, ad lhin yid-i, neɣ ad lhin d tmeṭṭut. Jamais. A sidi, t'es pas obligé ad tkecmeḍ armi d laṣel. Mais a sidi, il faut ad tiliḍ akkaki présent, ad tbeddiḍ, ad testeqsiḍ. Ih. I keččini, tecfiḍ asmi tella tmeṭṭut-ik enceinte? Subḥan Allah. Msaki. Amek i teẓriḍ? Eh oui. Ǧamila, ya Ǧamila. Ukiɣ-d kan ṣṣbeḥ, ufiɣ-d Ǧamila terra-d akk usu. Aqriba. Ɛla ḥsab-agi n keččini, wid akken itetten cawarma ɣer tama n la gare, ula d nutni mi ara ččen ttarran-tt-id, ṣafi ihi ula d nutni enceinte. A sidi, anef-as i taki. Mais il y a un autre signe anda ara tfaqeḍ belli tameṭṭut enceinte neɣ ala. Aw! Ih. Amek? Tameṭṭut ma tili enceinte, udem-is yettfeǧǧiǧ am lefnar. Ih, ma akkagi, soit Zahia mačči enceinte, soit fusible grillé. Ini-d, ɛni keččini tumneḍ s teqsiṭ-agi n tadist? Ur umineɣ ara. Ulac aucun signe. Le dossier incomplet, nekkini ur tt-ssinyeɣ ara. Kif kif. Meskint Zahiya. Kcem-as yemma-k taqsiṭ-agi uqerruy-is. Tumen-itt, txeddem-as am tefransist. Asmi as-tfaq, a yemma, ad tdewwer fell-as. Yerna cfu-d ayen i k-d-nniɣ, ah? Ad teffeɣ nettat i iḍelmen, kullec ad d-yezzi fell-as. De toute façon, taqsiṭ-agi ur ttɛeṭṭil ara. Azekka ad teffeɣ yemma ɣer la pharmacie, ad d-tawi acu nehder lina. Après kulci ad d-iban. Neɣ ulac acu ara d-iban. La ṭṭbib, la l'échographie, la radio, la rien du tout. Kulci yeḥbes din. Meskint Zahiya. Ur ttmenniɣ ara yakk ad iliɣ deg umkan-is. Muḥend? Zeɛma lukan tesɛuḍ mmi-k ad tferḥeḍ. Ah, pop, pop, pop. Kemm ara d-yesɛun mmi, nekkini xaṭini. Déjà nekkini ẓriɣ di kerheɣ sbiṭar, u kerheɣ ṭṭebbat. Ɛni nniɣ-ak kečč ad d-yesɛun mmi-k? Zeɛma nekkni, lukan nesɛu mmi-tneɣ, ad tferḥeḍ? Bien sûr ad ferḥeɣ. Bonne nuit, Muḥend. Bonne nuit, Zahia. Bonne nuit, Tita. Bonne nuit, Zahia. Bonne nuit, Tita. Bonne nuit, Muḥend. Bonjour, Tita. Bonjour, Zahia. Ah oui, waki, normalement, yelha. Yenna-yi-d ufarmasyan, wagi n Fransa, mačči n Ccinwa. Axir fell-awen. Axir. Acu ken-yuɣen? Zahia! Aɛebbuḍ-im! Nniɣ-awen tamsyut-inu ur teskiddib ara. Ur ḥwiǧeɣ ara la confirmation-nwen. Ha-t-an lbayan gar wallen-nwen. Nekkini ad uɣaleɣ d ababat. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ. yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, teẓwer.